Segmen baru ini. Bawa gandengan juga. Mantap. Di belakangnya ada lagi ini, headnya aja segmen baru. Renault. Ada truk Volvo ini ya. Kurang tahu ini muatan apa ini ya. Alat apa ini yang dimuat. Volvo 440. 440. Oper dari bawah. Merayap. Apa ini ya? Konvoy truk Hino semua ini. Ada 5. Coba. Hino juga. Weh, antri menanjak Gunung Kubur, rombongan truk Hino.
Volvo 480 ini. Ada satu lagi ini, muatan keren juga ini, Volvo. Ciao, ciao. Sunny kalau ini, keren Sunny. Weh, ganti. Bawa Volvo ini dia berarti sekarang. Langsung kanan. Udah jadi. Oh, ke kiri lagi. Kegol-kegol langsung. Oh, tidak. Habis nafas sudah. Oke, angkat lagi.